Iyatu surah Yasin narekko engka tau ribaca tellu rupa nakkata iyatu hadirin. Ya. Jangan takut, dibacakan surah Yasin. Yako engka tau ribacanga surah Yasin, tau malasa ribacanga surah Yasin tellu rupa nakkata itu. Nomoro siddi, yako iyaro tau ribacangngi tau narapi memenni ajalanna, fungsinya surah Yasin membersihkan jalan keluar rohnya. Napaccingi laleng messuna nyawana. Tannia pabbunu tau. Mega to salah paham. Magi namubacangi surah Yasin nenemu kalaki loko mpunui. Oh, tasalah paham iya. Pamega tu ngetto tu salah paham. Karo guru mangajiku, karo guru mangajiku, hadirin yang dimuliakan Allah, kutanru tedong. Saya SD itu tahun 85. Kelas 1 SD tahun 85, masuk, tamat SD tahun 91. Jadi tahun 91 saya sekolah di As'adiyah Sengkang, Sanawiyah. Sanawiyah Aliyah, lanjut di perguruan tinggi. Ko memang na Polman, saya di Polman, natelponka, "Arjuni, tega ko monro, Mbo?" "Kaka Wonomoli, Puang." "Lisuko jolo mubacanga surah Yasin." Bala saladanni ro. Ya, lisuko jolo mubacanga surah Yasin. Jadi lettuna koro, makkadaka magani gurutta, naseng, "Alhamdulillah, to malasa mopa." Padahal 5 taunni malasa, nulle mopi baca, "Alhamdulillah, to malasa mopa." Maccili-cili ngana taro, beginilah orang kalau mengerti dan paham dengan agama. 5 taunni malasa, Pak, 5 taunni malasa, Bu, nulle mopi, alhamdulillah, to malasa mopa. Luar biasa benneng idi, mannoko-noko ni nataro, lasari gasanna siapa aja. Tapi ini orang yang mengerti agama. Maga gurutta, alhamdulillah, to malasa mopa, na 5 taunni. Bacanganga surah Yasin, Bo. Jadi walani ro Korangnge. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Appa anakna, maka bora-bora gamana, mate tongenni ambo. Matteleponni lo Malaysia, matteleponni lo Tenggara, matteleponni lo Kalimantan, lisuno, meloni mate ambo. Salah paham nai. Salah paham nai. Ya. Bacakan surah Yasin, tujuannya apa? Na iyaro, iyaro tauwe memang narapini ajalanna, insya Allah surah Yasin fungsinya membersihkan jalan keluar rohnya. Bukan pappamate. Kenapa bunuh itu surah Yasin? Yang kedua, fungsinya surah Yasin ketika dibacakan seseorang mancaji paburai. Karena surah Yasin adalah bahagian dari Al-Quran. Na Puang Allah Ta'ala makkada, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Na de' kipaturungngi akorangnge, ma huwa syifa, sangadinna akorangnge mancaji pabburai. Pabbura tu korangnge. Besok-besok Bapak Ibu sekalian ke rumah sakit, loki mita to malasa, nakkada to malasa, bura-bura saka cedde aja takkada, "Deje tu bisa majappi kasi, matoa bawang, Mak." Jangan. Ya. Agi-agi kaminang pammula mupa ri pannawa-nawata narekko nasuroki majappi siddie tau, iyatu nabereng Puang Allah Ta'ala naelora ri yajappiang. Tasuroki majappi, Qul Allahu yingerang, bacangngi Qul Allahu. Yarega ada surah khusus yang di-request, tabaca-bacanga mana kasi Suratul Fatihah. Akkada de' wissengngi Suratul Fatihah, alhamdulillah, apala'mo. Maka teman-teman tu di pesileng Al-Fatihah, alhamdulillah, tanya cerita iye. Karena muda pura tama kantoroku. Mau di Suscatin, kursus calon pengantin. Manganti-nganti gondrong, kape-kape wajujunna, makkadaka pole kapang mabbala iye nana iye. Mana sape-sape bajunna? Magaki pakai bahasa Mandar. Nameloi tau Puang di makursus. Meloka naseng makursus, Puang. Apa nama apa tia? Apa magi nameloko makursus? Nalikkai tau, Puang. Melo na naseng botting. Oh, balakang. Iya mori. Sebelum kita mulai, muhafal bandi ti Al-Fatihah. Saya pakai bahasa Mandar. Muhafal bandi ti surah Al-Fatihah. Mua surah Al-Fatihah, Puang, de wapal. Ya ku surah Al-Fatihah de wapal i, Puang. Selleng moko ga kada iye, selleng moka. Massempajang moko ga kada iye. Kasiaga sesso na sessi minggu. Oh, berarti Juma bawang. Juma bawang nassempajang. Iya ko massempajang ki ko Jumai, aga tabaca nasa alhamdu. De tabaca Al-Fatihah nasa iye, de wapalai. Jadi de tapala Al-Fatihah nasa iye, alhamdu, alhamdu wapala. Macetona mabbele-bele. Pakkoye, asal melo moko massempajang lima wettu aja na mubaca Al-Fatihah, asal mubaca moi alhamdu, iyapa male dosana. So, terima kasih banyak, Puang. Nabau limakku. Terima kasih banyak, Ustaz. Atikku ilala, we, kamu pa nasesa Balanda to bangsanana, iye? Kamu pa nasesa sidi. Disuruh bacakan apa? Aji pammula yingerra ri pannawa-nawata iyatu naeloreng ri jappiang Puang Allah Ta'ala. Nasuroki majappi Al-Falaq, yingerra bacakan suratul Falaq. Nasuroki majappi ringerrang surah An-Nas, bacakan surah An-Nas. Magani Ustaz ko innalillahi wingerrang. Bacangngi. Aja mo tabbui. Tasuro tajappi-jappi sakka cedde, ingerrai nilaiya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna. Purani. Magi iyatu nabere Puang Allah Ta'ala, neloreng ri ajappiang atiri. Sama dengan surah Yasin, "Wa nunazzilu minal Qur'an." Iyatu Korangnge ripaturungi, ma huwa syifa, dijadikan sebagai obat, wa rahmatul lil mu'minin, nennia mancaji pammase ri sesena to mateppai. Begitulah orang kalau dibacakan surah Yasin. Tidak terjadi pertama, tania pa ajalanna, insya Allah terjadi yang kedua. Aga yaro? Surah Yasin menjadi obat. Pernah sekitar 6 tahun yang lalu. Nollika tauwe maccarama ko Masjid Islamic Center Sidrap. Sebelum Ramadan. Sebelum Ramadan, nacoritangngaro makkeda Ustaz, nollika maccarama Ramalang. Makkeda Ustaz, ada panitia masjid kami ini yang terkena penyakit stroke. Stroke. Ya. Stroke, ya. Ini penyakit jantung, ini penyakit nomor satu yang membunuh manusia. Makanya, Bapak Ibu sekalian, napagguruki tu engka paddoangan nappagguruang Jibril lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengamalkan doa ini, insya Allah tidak akan terkena penyakit-penyakit berat, termasuk penyakit stroke. Ya, agero, Allahumma a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Amalkan doa itu. Allahumma a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Tapalani, Bu? Ibu-ibu, ai matinroni. Ibu-ibu, oh ibu-ibu, tapalani ga? Jadi ulangi. Allahumma a'udzubika minar rihil ahmari wad damil aswadi wad da'il akbari. Tapalani ga? Depa? Jadi yulangi si. Maseka iya meni jama naele e. Oh, ada rekaman, ada rekaman. Nanti ambil kaset videonya di sini. Ya. Oh, itu teman saya itu. Teman seperjuangan saya itu yang punya pas syuting ini. Sipakanana ka ko tu kampung ero. Biasa ka maggolo ko wiring salo ero. Ko metti si bujunge, lari si kilo salo e, macemme ko tu kampung. Itu teman saya itu, sipakanana ka ko tu kampung. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nakenna stroke. Nacuritai. Ada panitia masjid kami di sini, Ustaz, terkena penyakit stroke, dibawa ke rumah sakit Nenek Malongo. Tidak sanggup dokter, dirujuk ke tipe C Parepare. Tidak sanggup dokter di sana, dirujuk ke Makassar, ke rumah sakit Wahidin. Sampai di rumah sakit Wahidin, angkat tangan dokter, bawa pulang. Tidak ada harapan orang ini akan sembuh dan hidup kembali. Dokter kan bukan Tuhan. Hanya sekedar mampu memprediksi, tapi Puang Allah Ta'ala missengngi yasengnge nyawa. Keluargana nabawa lisu, dia usahanya apa, hadirin? Iyana naseng toroloe makkeda temmakkullei riteppa anu malampe'e, temmakkullei ripalamperi anu maponco'e. Dia bawa pulang, nollirengngi tellu kelompok ibu-ibu majelis taklim. Asal purai mattarawe tauwe, ribacangengngi surah Yasin. Setiap malam, mappammula wenni pertama naribacangeng surah Yasin, sampai malam terakhir bulan Ramadan dibacakan surah Yasin. Alhamdulillah. Aga barakkana, hadirin? Orang yang tidak pernah diprediksi hidup kembali, bahkan dokter sekalipun sudah memvonis orang ini tidak akan hidup, alhamdulillah, barakkana surah Yasin dari malam pertama Ramadan sampai malam ke-30, 2 minggu purana malleppa tauwe mabbene. Mabbene. Saya di Parepare kemarin, purana pura makkeda mabbene, engka bibi makkeda olo mate sisenni. Tuh, betul. Karena mate keda olo mate sisenni. Hadirin yang dimuliakan, tidak, dia duda, duda. Ya, mate benena jadi engka lagi benena ko melo mabbene de' namarigaga. Asal melo moi benena mattanda tangan. Ya kan begitu, hadirin. Ya, barakkana surah Yasin. Kalau tidak terjadi yang pertama, tania ajalanna. Terjadi yang kedua, surah Yasin jadi doa, ya, jadi obat, maka pasti terjadi yang ketiga. Aga iyaro? Maka Allah pasti memberikan kesabaran orang itu barakkana surah Yasin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammad, sitengana ni 10. Ya. Lettu tette siaga ka maccarama, Bu, ya? Jam 12? Tulle mo lettu tette 12? Ibu-ibu, tulle lettu tette 12? De' ulle ya. Mabela bolaku. Mabela bolaku, loka lisu matu. Besok malam saya di Pinrang. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam ini kita hadir, ya. Kenapa? Karena kita mendapatkan hidayah. Abu Talib yang ketemu Rasulullah tidak mendapatkan hidayah. Napasahada, napasahada amurena. Oh, justru ditegur Rasulullah oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Majeppu sitongeng-tongenna iko Muhammad, de' mulle mparengngi apatiroang, meskipun itu adalah orang yang engkau cintai. Walakinnallaha yahdi man yasha. Majeppu sitongeng-tongenna koritu alenami Puang Allah Ta'ala. Yahdi man yasha, nawerengngi apatiroang ri napueloi. Pamanmu tidak akan mendapatkan petunjuk. Abu Talib meninggal, Rasulullah menangis. Kenapa Rasulullah menangis? Dia ingat kebaikannya almarhum. Dia ingat kebaikan pamannya. Jadi ko engka tau terri tu de, ko engka tau terri, ko engka tau mate na melo terri keluargana, de na marigaga tu. Nabitta lagi terri. Ya, pabiasa tu engka maccangi tau terri, aja muterri, aja muterri. Macca ko tu makkeda aja muterri, tania lakkaimu mate. Lakkaitta je mate, masa de to terri? Aja muterri, aja muterri, lakkaitta je mate, apalagi ko lakkai kanja tona, wao, de na gaga, ipu terri-terri tongeng. De na pada ko lakkai sekke. Bu, Ibu, iya ko masekke lakkai aja laleng je taterri. De gaga gunana lakkai makkoi titerri. Pakkato-kato je tu lakkai liwa sekkena. Engka. Setiap tahun perceraian terjadi di Indonesia itu meningkat. 2018, perceraian terjadi di Indonesia menembus angka 272.000 lebih. Megangi tau massarangnge ko Indonesia tau menre Mekah. Kenapa demikian? Karena persoalan pertama itu persoalan tanggung jawab. Di Polewali Mandar, saya tahu, tidak tahu datanya yang ada di Wajo. Polewali Mandar, 2018, Pengadilan Agama Polewali mencetak janda baru 723. Janda baru. Melololo umurnya. Ya? Saya tidak tahu kalau Wajo, tapi pasti setiap tahun akan meningkat, meningkat, meningkat. Apalagi dengan adanya PP baru ini. Orang tidak boleh menikah kalau belum berumur 19 tahun. Kalau dulu, 16 tahun perempuan baru boleh menikah. Sekarang ini, 19 tahun. Kalau di bawahnya 19 tahun, harus dispensasi pengadilan. Saya melihat semua, mengkalkulasi semua, kenapa banyak bercerai di Indonesia setiap tahun meningkat. Persoalan yang paling utama karena persoalan tanggung jawab. Mega ladde lakkai liwa sekke'na ko bainena. Iyapa nassui duina, narekko mibui proposal bainena. Sisebbu ellinna kajue, sisebbu ellinna tempewe, sisebbu ellinna tahue, 10 sebbu ellinna balewe, nappai massui duina 13 sebbu. Lakkai bangsanana naiye, lakkai sekke, naiye lakkai sekke aja taparakai. Aja taparakai, Bu. Ibu, Bu. Oh, Ibu, Bu. Ya kongka ko maiye bulu pabbulu lakkai liwe sekke'na tatulungnga aja taparakai. Yage pale Ustaz, karo la padduppa he. Masolo waine. Soro lopi-lopi ni. Soro lopi-lopi ni de gaga gunana, Bu. Namelo mitti bilancena to mallakkai. Di. Ibu di. Ya ko makkoi ceramae, Pak, ya ko makkoi ceramae, Ibu makkeda, "Oh, boji air Ustaz e." Ustaz mula keke rolli memang. Tapi ko singgung-singgungi cedde. Ustaz dari mana itu? Dari Permai aja lalo molli memang. Magai masa lima nateppu iya mana nakenna. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, aja-aja taparakai. Oh, dena lamo nyawaku, Ustaz. Dena lamo nyawaku. Biar bagaimanapun kasina, tetap dia bapaknya anak-anakku. Engka ga cara lain, Ustaz? Engka. Ko de talemmu nyawata bawa tasoro lopi-lopi ko la padduppa aja na pale. Ko dena lemmu nyawata, yaga pale. Ko engka pabbalu koke-koke lalo. Assepirenni botolo. Sapirenni botolo, engka-engka gunana tu botolo iperekene lakkai sekke. Botolo e wedding atterre boka. Engka memang metto tu lakkai melli. Saya kalkulasi itu, Pak, dari perceraian yang terjadi itu 58% perempuan yang pecat suaminya. Jadi hati-hati bapak-bapak, ku masalah-salah ki, lai pecat ki, Pak. Aja memang tamasekke. Pangka metto je laki onro sekke na tau moje sulara lalanna kato kantonna. Lewa-lewana tu masa sulara lalang pake tarik-tarik. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saya ingin katakan bahwa menangis itu boleh, dena marigaga. Wattuna mate Abu Talib, Rasulullah menangis. Kenapa? Mengenang kebaikannya Abu Talib. Jadi dalil pertama membolehkan orang menangis. Ya. Tapi engka dalil lain, Ustaz. Fala bakia, jangan menangis. Itu ada penjelasannya di hadis lain. Ya. Ditafsirkan di hadis lain. Apa tafsirannya? Al-ain, wettunna mate anakna Nabitta riaseng Ibrahim, egana wae matanna Nabitta tattumpa iyaro wettuero onro, egana wae matanna messu Nabitta, kera bajunya pun ikut basah gara-gara air mata yang keluar. Apakah kita ingin mengatakan Rasulullah tidak sabar? Oh, Rasulullah orang yang paling sabar. Tapi kenapa beliau menangis? Di sinilah kita harus jeli memandang sesuatu. Tidak selamanya orang menangis itu kita tidak mengatakan bahwa dia tidak sabar. Rasulullah menangis. Wettunna mate anakna Ibrahim yasengnge Ibrahim, aga napau Nabitta? Makkedai sahabat, "Wa anta ya Rasulullah, mau pale iko ku amatengekku, tarima tokko surona Allah Ta'ala." Makkedai Nabitta, "Al-ainu tadma wal qalbu yahzan wa la naqulu ma yarda Rabbuna." Jama-jamanna matae terri, jama-jamanna atie masara. "Wa la naqulu ma yarda Rabbuna." Ajami nakanenna-nenna, aja nakapau-pau, narekko engkaki nakenna siddi paccoba. Ko matterriwi, yako mate siddie tau nengka melo terri, pesanni ria terri. Aja'mi nakanenna-nenna timue, aja nakapau-pau timu. Dan inilah tujuan orang yang melayat sebenarnya. Melayat itu singkatannya melihat mayat. Ya, inilah tujuannya orang melayat, paringerrangi, terimoki, terimoki, aja mo takapau-pau. Mabiasa mi je wita, iyaro to malowe malayat, tuli paterriwi keluargana lapong to mate. Pajani matu terri keluargana to mate, engka si menre mite, naukana, wuh, wuh. Terri si keluargana to matewe. Pajani ro matu terri kasi menre malaya natimpana pana, wuh, wuh, wuh. Terri si keluargana to matewe. Asiselleki penre, paterri keluargana lapong to mate. Terutama biasa ibu-ibu wita makkuaro. Malada terrina. Biasa kero nengka wattasia masiang kemopi wujue kada kahebo. Magi taterri ladde sijitta gayaro nasettania. Maka maga pale taterri nasawite tau terri jadi terri toka. Tau kacece mi apa le? Ibu-ibu, aja lalo je talo terri ko lakkenna tai mati di. Curiga metu benena. Matu sinengke ko terri ladde na yami punna lakkai. Barangka marigaga wettunna tuo. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh menangis, tapi timue perlu ijagai. Peristiwa kedua tu, peristiwa ketiga Rasulullah menangis wettunna mate Siti Khadijah. Wettunna mate, bahkan belum meninggal Siti Khadijah. Iyaro Siti Khadijah engka sarubanna Nabitta nillau. Onro maladde'na napakaraja Nabitta Siti Khadijah, tannia timunna langsung mappau ri Nabitta. Luar biasanya Siti Khadijah pakalebbi lakkainna. Pada-pada maneng tu idi. Pada-pada maneng ibu-ibu engka koe, luar biasa mappakalebbina ri lakkainna. Iya ibu-ibu koe, iya ibu-ibu koe, insyaallah pada maneng Siti Khadijah. Iya ko engka dui nallupai lakkainna ko dompe'na, insyaallah amang moi tu. Amang ko Alfamidi. Siti Khadijah, sarubanna Nabitta, melo dillau, malu, maladde masiri ri Nabitta melalui Siti Fatimah, podangngi ambo'mu nak, podangngi abbamu, nawerengnga sarubanna. Rasulullah menangis. We Siti Khadijah, sarubakku millau, na egana waramparammu cappu ri laleng pembangunanna agamana Puang Allah Ta'ala. Hanya surban yang engkau minta itu pun kau malu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Purana werengngi ro surubangnge, makkedai Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, selama 25 tahun kita membina rumah tangga, engka ammana pau-pauku, engka ammana bicara-bicaraku, engka ammana pangkaukekku menyakiti hatinya Rasulullah. Saya minta maaf, wahai Rasul." Aga napau Nabitta, "Wahai Ummul Mukminin, andaikan ada orang yang bisa masuk surga sebelum saya, maka saya persilahkan engkau masuk surga sebelum saya." Demi nawedding, tapi berat hati ini melangkahkan kaki masuk ke dalam surga, kecuali engkau di sampingku, wahai Siti Khadijah. Purana iyaro mabbunu-bunu puse'e ko linrona Siti Khadijah, pallawangenna anninna. Tanra to iyaro, Pak, yako engka tau mate nengka puse, engka melo mate nengka puse messu ri pallawangenna anninna, maka itu salah satu alamat bahwa orang itu husnul khatimah. Dia akan meninggal dalam keadaan nacappuri deceng. Ibu-ibu yang sering mappamadang, tatanrai iyaro. Yako engka tau madang, nengka puse messu ri pallawangenna duae anninna, itu tanda-tanda bahwa orang itu insya Allah husnul khatimah. Tacoba-coba moi gare, tala iyaro puse'e, Pak, makkuaro Nabitta. Nitana mabunu-bunu puse'na Siti Khadijah. Nalappi iyaro puse'e, nappa naperra cedde, nalepai. Purana nalepa Nabitta, Rasulullah menangis. Kenapa Rasulullah menangis? Karena rasanya keringatnya Siti Khadijah pada saat itu sudah tidak asing, sudah menjadi indikator, sudah menjadi tanda. Narekko engka tau mapuse, na de'na namapejji puse'na pole ku linrona, iyatu tauwe tu micawe ni mate, de'na naliwengi 3 jam. Kalau ada ibu-ibu di sini, ada bapak-bapak di sini, mapuseki, tacoba-coba gare mala puse'ta talepai. Yako de'na namapejje, tabe lisuni. Lisuni. Insya Allah de' naliweng 3 jam. Tanra iyaro. Wasengngi bahas nangnge ke tanra-tanranna matengngi. Tapi puse pole ku linroe, tania puse pole alepae. Oh, puse pole alepae, tette'i mapejje. Ko de' tamateppe, tacoba ni. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makanya kita sering peringati ini. Ya, Rasulullah menangis. Mate burena, terri Nabitta. Terrinna ro Nabitta nakka dua limanna, "Rahimakallahu wa ghafara laka." Tennapodo namaseiko Puang Allah Taala amure, tennapodo naddampengekko Puang Allah Taala amure. Purana millau doang makkuaro, iteggoi Nabitta pole ri Puang Allah Taala. Aga patteggona Puang Allah Taala? Ma kana lin nabiyyi walladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikin walau kanu ulil qurba. Purana nillau doangeng amurena Nabitta iyaro, "Rahimakallahu wa ghafara laka," ditegur oleh Allah Rasulullah. De'gaga lalenna punnai nabikku, de'to gaga lalenna punnai tau mateppe'e. Ayyastaghfiru lil musyrikin, millau addampengengngi ko ritu tau pakkonsingengngi Puang Allah Ta'ala, walau kanu ulil qurba, meskipun itu adalah keluargamu. Ini dalil, Pak. Ini toleransi akidah. Yako engka tau mate, na de'na mate selleng. Saya ulangi nih. Yako engka tau mate na de'na mate selleng, haram hukumnya kita doakan tennapodo namaseko, tennapodo naddampengi Puang Allah Ta'ala. Nabitta iteggo gara-gara nillau doangeng amure. Ya, apakah kita ingin mengatakan itu radikal? Oh, tidak, hadirin. Dari segi akidah tidak boleh digabung-gabungkan. Dari segi muamalah silakan kita mau kerjasama dengan siapa. Tapi dari segi akidah ada batasannya. Kalau mau melayat, silakan melayat. Itulah bentuk, apa namanya, toleransi. Tapi begitu tiba di situ, tidak boleh berdoa tennapodo naddampengekko Puang Allah Ta'ala, tennapodo namaseko Puang Allah Ta'ala. Ko mati. Kenapa? Karena dia tidak meninggal dalam keadaan Islam. Rasulullah langsung ditegur oleh Allah, saba' nillau doangengngi amurena. Hukumnya di sini, de' nawedding illau doangeng siddie tau narekko de' to seakidah. Ya. Iya mua narekko tuo mopi boleh didoakan, tennapodo nawerekko hidayah Puang Allah Ta'ala. Ko tuo mopi, tapi ko mateni, ora iso, de' nawedding. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal-hal seperti inilah semua kita mau ambil dari akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta ko meloi carita sipa'na, de' gaga cappuna. cappu'na haji. Jangankan kepada sahabatnya, jangankan kepada teman, kepada musuh pun beliau masih punya akhlak. Amurena, kamurena yaseng Abu Lahab, iyaro Abu Lahab. Onro caina Puang Allah Ta'ala nataro, dibuatkan surah khusus di dalam Al-Quran namanya Suratul Lahab. Jaji atu Abu Lahab de'pa namate, jaji memeng ni sertifikatna, jaji memeng ni ijazahna neraka onroanna. De'pa namate, engka memeng ni sertifikat neraka onroanna. Ya. Magi setiap saat dia berusaha menyakiti Rasulullah. Begitu Rasulullah menyampaikan agama Allah, sejak itu pula dia menyatakan perang kepada Rasulullah, padahal nurena. Mappada roanai ambo'na. Tapi wettunna Puang jaji Nabitta, onro riuna Abu Lahab, dia merdekakan budak. Iyatonaro nassabari setiap hari Senin, maka azabnya, siksaannya Abu Lahab itu diringankan. Abu Lahab saja bergembira atas kelahirannya Rasulullah, dikurangi siksaannya. Bagaimana lagi kita ini yang bergembira mengadakan peringatan seperti ini? Masa mau dikatakan bid'ah? Manessa Abu Lahab, tannia selleng, mariomi ajajingenna Nabitta, naikurangi paccallanna setiap hari Senin. Tapi pura mani napau Nabitta makkeda, engka agama makkoe ingin mentauhidkan Allah, mappammulani macai Abu Lahab. Bagaimana caranya? Engka nengka siddi wettu, iyaro Abu Lahab najjai malasae. Oh, makelu-kelu ka sedding. Podangngi Muhammad, nalo siareka, nalo cellengika. Padahal makkeai, dia menggali sumur yang sangat dalam di dalam rumahnya. Akkatana, kongkai Muhammad lo massiara, kongkai Muhammad lo cellengi, matterru itama ri lalenna ro ala bomba lamungnge, kottamani natimpungini tuwo-tuwo, anurena. Jajinna alabongnge, napalettu'ni ri Nabitta kada, "Muhammad, lo gare mucellengi amuremu?" Makkeda Nabitta, "Magi memangngi?" Naseng, "Malasai." Jaji ero Nabitta berangkat, padahal setiap hari dicaci maki sama pamannya. 5 metere melona narapi bolana Abu Lahab, engka Jibril, "Muhammad, lisuko Muhammad, lisuko Muhammad." Kada Nabitta, "Magi namusuroka lisu Jibril?" Makkeda Jibril, "Eh, amuremu najja tu malasae. Purai makkea alabbo malambu ri laleng bolana, ko tamako ilaleng, mesti tamako ri lalenna alabbongnge. Ko tamani lalenna alabbongnge, natimpungiko tuwo-tuwo amuremu." Oh, langsung balik kanan Nabitta. Iyaro Abu Lahab tuli celleni ko jadale kada, "Loke, genangngi Muhammad na degaga lettu." Oh, nitai Nabitta lisu. Macinrola Muhammad, "Magi mulisu Muhammad? Tajeng anure, tajeng anure." Nacinrolai Nabitta, nallupai alabbo purae nakea. Alena tama. Ini pelajaran buat kita hadirin. Jangan suka menggali lubang untuk orang lain, kalau tidak kita sendiri yang akan masuk di lubang itu. Miki mite contona, tite gare pakkiaki gurue, to matewe nakiareng alena tama jolo. Bah, itu contoh paling konkret. Aja tapoji kiarengngi alabbo padatta rupa tau. Kalau tidak, kita lebih dulu yang memasukinya. Kita dipakkiaki gurue, to matewe nakiareng, alena tama yolo, Pak. De'na mungkin takkia ko de'na tama ilaleng. Contoh paling konkret itu, kafa bil mauti wa'idha. Alena tama, iwerengngi addengeng, lari lo yawe, iwerengngi tulu, lari lo yawe. Dengan malu Abu Lahab dia teriak dari bawah, "Ollirengnga Muhammad, degaga wedding penreka ri lalenna alabbongnge sangadinna Muhammad." Maka disampaikanlah ke Rasulullah, "Muhammad, penre amuremu." Makkedai Nabitta, "Magi memangngi?" Naseng, "Tama labbongnge." Aloni ro Nabitta, nacelle-cellengi ko ri laleng labbongnge. Akkeda Nabitta, "Magaki amure?" Akkeda Abu Lahab, "Penreka ambo. Penreka nure, apa nureku moje tu iko." Biasa tongeng-tongeng makkoro, ko engka tau maladde parellunna mo massappu kesiagani, nasettoki massappu siseng. Anureku moje tiko. Penreka nure, penreka nure. Aga napo Nabitta? Amure. Kira-kira ko upenre ko melo mokko gaje mateppe ri agamana Puang Allah Ta'ala. Aga napau Abu Lahab? Itu jawabanna to kalasie. Penrena jolo nure, yase pitu mabbicara. Ite tau kalasitu ina mega memang metto, oh, isa na otakna. Penrena jolo nure, yase piki to mabbicara. Naloroni limanna Nabitta nonno. Pendapat pertama mengatakan tangannya Rasulullah yang menjulur ke bawah, pendapat kedua dan inilah yang paling sahih, tania limanna Nabitta lorong, naiyakia tanah yang diinjak oleh Abu Lahab mendorong tubuhnya Abu Lahab naik, nariampea menre ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lattuni kuro yase makkeda Nabitta, "Amure, alhamdulillah, menre'ni. Assahadaki amure, nasejolo nure puruka." Berarti tu kalasi tau itu. Yarengngi wettu cinampe, makkeda si Nabitta, "Assahada'no amure." Makkeda si Abu Lahab, "Jolo nure, madekkeka tuli gora-gora kuro yawa." Ayalenni werenu. Purani minung Abu Lahab. Madekkai, madekkai Abu Lahab. Sahadana mure, ajolo nure jole pinung ayolo, purana minung, purana were-were ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Temmakkeda terima kasih, langsung dia tunjuk Rasulullah, aga napudangi Nabitta, "Anta sahirun, passehere tongeko Muhammad." Apakah Rasulullah marah? Tidak. Rasulullah hanya tersenyum. Magi namicawa Nabitta, tattaneng memmettoi ri lalenna atinna Nabitta dua hal. Ya, aga nataneng ri lalenna atinna Nabitta na de namacai. Dan ini kalau kita bisa aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari bertetangga, de gaga sussa ri lalenna kampongnge. Yako engka tau nakkadaiki, nakkadaiki yako makko memekki aga tala macai. Yang kedua, nasekki te makkua na de apa tamakkua aga tala macai. Ulangi. Dua passaleng maladde parellu ritaneng atitta. Nasekki te makkua na makkua memekki aga tala macai. Yang kedua, nasekki te makkua na de apa tamakkua aga tala macai. Contoh, nasekki te, paggosipko. Yako paggosip memekki, aga tala macai. Makko memengngi. Gaga paggosipko e. Ibu-ibu. Oh, ibu-ibu. Engka ga paggosipko e? Degaga? Kandala, kandala, kako degaga. Masih anak ke degaga. Appaje tu tau madosa ko engka gosip. Patanrupa tau madosa ko tu. Nomoro siddi, tau pammulengengngi bicarae. Contoh, laui bottingnge, nitana masala-sala bottingnge, nakobbina sideppena gitu. Hei, hei. Mitero bottingnge, magai. Dega mita masala-sala. Ko iya perkiraakku iyaro, iyaro namakkoro batena tudapa makkui. Sikokni, sikokni, makkuiye. Itamani, itamani, itamani. Ah, nomoro siddi madosai. Eh? Jadi tarekeni aleta nomoro siaga tonroi metu. Nomoro siddi ki ga atau nomoro dua ga? Niga ero nomoro dua? Napattongengi bicarana nomoro siddi. Tongengi itu. Mettenna iya ucuriga ternyata makko tongengi pale madosa topa iye. Duani. Eh? Mappattongengi. Amaro tellu. De tosi na mappatongeng, tapi dia membantah. Makkeda nomoro tellu, "Ade, tidak begitu, jangan suka mengarang cerita." Makkeda nomoro siddi. Na gara-gara nabantah pede malampe bicarana nomoro siddi. Makkeda nomoro siddi, "De, ade misengngiko. Makanya kalau beli kuota jangan yang 2 giga, beli yang 15 giga. Melo mopa matu magosip cappuni kuotamu." Ta 15 melli giga. Depa nacappu gosip e, cappuni kuotamu. Iya, manessa sisa wissenna. Tanniaro bang lapung anana makkoro, indona lagi dolo makkua. Mupa topa rahasianna indo'na iyaro lapong botting gara-gara iya nomoro tellu bantai, madosa topa nomoro tellu. Apa benne de nabantai, de natama-tama indo'na narampe. Iyamiro bang lapong anak-anak nagosip, tapi engka nomoro tellu bantai, tama topa nomoro tellu. Nomoro eppa, niga nomoro eppa? Iya mega iye. Tania mappammula, de namappatongeng, de namambanta, tapi dia jadi orang keempat. Siapa orang keempat ini? Engkai tudang nappa tuli kado-kado. Di, Allah manengka. Manengka Allah kasi, manengka. Madosa tokko, niga suroko kado-kado. Ternyata mo kado-kadoki pale madosa tokki. Na yulle toga je takkado-kado, Ustaz, ko nalai akkalangnge. Na mesti ko pagosip maccurita, macam mana tu maccurita? Iya ko maccurita ni mesti tamai akkalangnge. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengkalingai di pagosipe. Marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabraini. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melewati dua kuburan, huma yu'adzibani, sementara keduanya disiksa. Matengngangngi calla. Makkutana sahabat, "Ya Rasulullah, magi naricalla?" Makkedai Nabitta, "Amma hadza, adapun kuburan yang satu ini lise'na urane, urane lise'na." Magi naricalla, dega nassempajang? Makkeda Nabitta massempajang. Dega nappuasa? Makkeda Nabitta mappuasa. Ko massempajangngi mappuasai, magi pale naricalla? Makkeda Nabitta, "La yastanzi'u minal bauli." Iyanahe urane we, ko temei de nabbissa. Bapak-bapak, sering-sering yang kencing berdiri, ko pura teme nagaletti mi tabbekka tellu salasaini, aregi nappa pipa-piremmi, oh, pacalla kuburu, Pak. Pacalla kuburu tu. Eloku iya waseng, engkapa masikoloki mangoto, engkapa masigita leppang. Pawiwi taro ko pole ka Makassar lao lettu Polmang. Egana sapiri leppang ko pallawangengnge aga nakatai leppang teme. Jaji agi-agi naruntu iya to natemei, kaluku naruntu, kaluku natemei, loka naruntu, otti naruntu, otti natemei, tiang listiri natemei, tiang listiri to natemei. Oh, Pak, dari Makassar sampai ke Wajo ini banyak sekali tu tiang listrik miring. Kenapa? Mega ladde tu temei itu. Oh, bajing cabawa, galat, papira selesai. Oh, pacalla kuburu tu, Pak. Hati-hati nih, bapak-bapak yang sering melakukan yang demikian. Wa amma hadza, adapun kuburan yang satu ini, makkunrai lise'na. Magi naricalla e surona Allah Ta'ala, dega nassempajang, makkeda Nabitta massempajang. Dega nappuasa, makkeda Nabitta mappuasa. Magi pale naricalla? Makkedai Nabitta, yamshi bin namimah, dia suka jalan mengurusi urusan orang lain alias paggo. Iyanatu. Makanya, wingerrang ro wettunna to magguru ko sanawiyah, napagguruki gurutta, ya. Pak, ko de usala guru, masigi, ko monro tinggal berjamaah gurutta, Pak Sueba di, ya. Pagguruki ro gurutta. Ko ibissai limae, Allahumma hfaz yadi min ma'asika kulliha. Eh, Puang, tajagaiwi kasi duae limakku, Puang, pole ri adorakangnge. Iyanae duae limakku, Puang, maderri ladde mala burongko ko engka botting. Iyaro ibaca ko bissai limae, makkalimommoki. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Eh Puang, tawerengnga Puang lilla simata sukkuru maddampe-rampe lokku ridi Puang. Tatulungnga Puang, tapadecengi ibadahku Puang. Iyana lillaku Puang maderri ladde pawijana tauhid. Istinsyaq, istinsyar, Allahumma arihni raihatal jannah. Ibissaiwi tappae, wettunna toni tu mannia, pa mega tau mannia, nabissainna limanna, nabacana, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi. De nasala, demi nacocok. Yang benar itu pada saat membasuh wajah, Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgari fardan lillahi ta'ala. Membasuh yang kedua kalinya, bacani paddoangenna. Allahumma bayyid, Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu. Eh, Puang, tapapaccingi, tapaccayyarengnga, tapaputeiyangnga tappaku, Puang. Ri esso ri munrinna, Puang, tu Puang Allah Ta'ala, ri munri megana tappa liwa bolonna. Jadi kentara itu bapak-bapak yang sering berwudu dengan ibu-ibu yang sering berwudu. Kentara maccayya tappana. Ya, ko dena kena jenne mo RDL aga tapake. Ko dena kata majenne racikan 12 aga tapake de nulle mallala. Itu hadirin. Beda kalau orang yang sering kena wudu. Mencuci kedua tangan, mencuci tangan kanan. Allahumma atini kitabi biyamini wa hasini hisaban yasira. Eh Puang, tawerengnga sura amalakku nasaba lima tau. Mencuci tangan kiri, Allahumma la tu'tini kitabi bisimali wala bi wara'i zuhri. Eh Puang, aja lalo tawerengnga sura amalakku nasaba lima bioku Puang. Wala bi wara'i zuhri, aja lalo na pole ri munri. Nigi-nigi toi wereng sura amala'na nasaba lima biona. Nigi-nigi toi wereng sura amala'na pole ri monri. Alamat kecelakaan itu. Yang tidak kecelakaan kalau diberikan surat amalnya dengan tangan kanannya. Membasuh kepala, membasuh rambut, Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nari. Kemudian mencuci telinga, Allahumma ja'al udhunaini mimman yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Eh, Puang, tawerengnga parengkalinga, Puang, iya tona madecengnge nengkalinga, aja napoji kecoli-coli. Iya tona anu madecengnge naccueri, Puang. Mencuci kedua kaki, Allahumma sabbit qadamayya ala sirat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau kita ingin membicarakan semua keutamaannya, akhlaknya, temmakkeda Nabitta, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya saya diutus itu untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Selanjutnya yang paling terakhir, Bapak Ibu sekalian, batena mappuji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri. Apakah kita bisa membalas cintanya Rasulullah kepada kita? Nabitta wettunna meloni mate, Rasulullah sudah sakit keras, sudah tidak mampu memimpin salat. Maka dia memerintahkan Abu Bakar As-Siddiq untuk menggantikan beliau. Namun Abu Bakar As-Siddiq tidak mau menggantikan beliau. Makkedai Abu Bakar As-Siddiq, "Salama engka mopi Nabitta, de naweddingnga mabusukka narekko uselle Nabitta mangimang." Seluruh sahabat yang lain tidak ada yang mau jadi imam, sehingga salat subuh saat itu molor. Gara-gara apa? Tidak ada yang mau jadi imam salat subuh. Sehingga Ali karramallahul wajhah, menittunna Nabitta, Bilal bin Rabah dipanggil memapah Rasulullah keluar masjid. Purana massempajang subuh tauwe, nabali alena Nabitta mangolo ri jamae. Dia membaca satu ayat. Aga nabaca? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ayat ini yang dibaca Rasulullah. "Qul innama ana basyarum mislukum." Katakanlah, wahai Muhammad, "Ana basyarum mislukum." Saya basyar, manusia seperti kalian. Seluruh yang mendengarkan bacaan Rasulullah di subuh itu semuanya menangis. Kenapa sahabat menangis? Karena itu isyarat dari Rasulullah bahwa kita akan segera berpisah. Seakan Rasulullah mengatakan, "Kalau engkau lapar, saya pun begitu. Kalau kau dahaga, saya pun butuh minum seperti kalian. Kalau suatu saat kalian akan mati, saya pun akan begitu." Semua sahabat terdiam, semua sahabat menangis. Maka dipapalah Rasulullah kembali ke rumahnya di hari beliau ingin meninggal. Pole tu malakul maut mengetuk pintu rumahnya Rasulullah. "Salamu alaika ya Rasulullah. Salamu alaika ya Rasulullah." Rasulullah tidak mampu berdiri. Siti Fatimah yang buka pintu. "Mohon maaf, Rasulullah tidak bisa diganggu. Rasulullah dalam keadaan sakit keras." Apa jawabannya malakul maut? "Podangngi Nabitta saya yang datang. Katakan kepada Rasulullah bahwa saya yang datang." Maka Siti Fatimah masuk ke dalam. "Abba, engka tau isaliweng, upodangngi makkeda de'na nulle iganggu Nabitta malasa laddai. Agami napodangnga?" Makkeda, "Podangngi Nabitta makkeda iya pole." Rasulullah masih sempat tersenyum, "Nak Fatimah, yang di luar itu bukan manusia, dia akan menjemput roh ayah hari ini. Ini hari terakhir ayah di dunia, dan ini pula hari terakhir, hari pertama ayah masuk di akhirat." Terri Siti Fatimah, "Abba, ko mateki Abba, niga nawonroi mappisseng? Ko mateki Abba, niga nawonroi makkutana?" Makkeda Nabitta, "Ena, semua manusia pasti akan merasakan yang namanya mati." Pura iyaro, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, terri siterri-terrinna Fatimah. Iya manenna micawa, makkeda mani Nabitta, "Nak Fatimah, ubicikko yolo, Nak. Di antara semua keluargaku, 6 bulan setelah saya meninggal, kamu pun akan menyusul ayah." Apa micawa Siti Fatimah. Purana ro yollini malakul maut, "Eh, malakul maut, kegi Jibril? Mana Jibril?" Aga napau malakul maut, "Ya Rasulullah, mohon maaf, Jibril saya tinggal di langit pertama." Aga napodangnga, "Istamir ya Izrail, istamir, iko namatteru, de ullei. Saya tidak tega melihat engkau mencabut rohnya kekasihnya Allah. Iko namatteru, de nala menyawaku, iko namatteru Izrail, iko namatteru." Aga napau Nabitta, "Panggilkan Jibril, ollirengnga Jibril, de nasennang nyawaku narekko de kupura kutanai." Inilah bukti tanggung jawabnya beliau, begitu cintanya kepada kita, hadirin. Engkana Jibril, makkeda Nabitta, "Eh Jibril, pallebbireng aga nawerengnga Puang Allah Ta'ala, pallebbireng aga nawerengngi ummaku Puang Allah Ta'ala, ko pole mate-mateku niga namurusu ummaku?" Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, bukan bapaknya Rasulullah yang ditanyakan, bukan orang tuanya Rasulullah yang ditanyakan, bukan anaknya Rasulullah yang ditanyakan. Yang ditanyakan adalah kita, hadirin. Rasulullah menanyakan kita, "Ko mateka Jibril, magani ummaku kasi, magani ummaku?" Rasulullah, hadirin yang dimuliakan Allah, itu cintanya kepada kita. Iya manenna sennang atinna Nabitta, makkedani Jibril, "Eh, surona Allah Ta'ala, tidak akan ada umat yang masuk surga sebelum umatmu masuk ke dalam surga." Iya manenna sennang nyawana Nabitta, iyanatu nengka haddesanna Nabitta makkeda, "Kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba." Artinya, hadirin, saya ingin mengatakan di ujung ceramah saya ini, Rasulullah selalu mencintai kita. Adakah cintanya Rasulullah ini terbalaskan oleh kita? Makkeda itu Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang mencintaiku, maka saya akan bersama-sama dengannya di dalam surga. Kalau ingin bersama dengan Rasulullah, perbanyaklah mencintai Rasulullah. Dengan cara apa? Mungkin dengan mengerjakan salawat, mungkin memperbanyak salawat kepada Rasulullah, mungkin mengerjakan semua amalan-amalan sunnah yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masih banyak bukti cintanya Rasulullah, namun waktu sangat membatasi kita, malampe toni ceramae. Mudah-mudahan semua yang hadir pada kesempatan ini Bodo namaseki Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan semua yang hadir di sini dibalas cintanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan apa? Dengan memberikan semuanya yang hadir ini syafaatnya nanti di hari kemudian. Riasengnge syafaat, rekomendasi andaikan bahasa kantornya. Mudah-mudahan semua yang punya penyakit, semoga Allah mengangkat penyakitnya. Yang punya kesulitan, semoga Allah mengangkat kesulitannya. Yang punya masalah, semoga Allah memberikan jalan keluar dari setiap masalahnya. Mudah-mudahan yang punya hajat, semoga Allah mengabulkan hajat dan keinginannya dengan segera oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tutup dengan bersama-sama baca Suratul Fatihah. Wa ala hadhihi niyah, al-Fatihah.